A partir del próximo lunes iniciará en el municipio de Ensenada el sistema de justicia oral laboral que reducirá a un máximo de 88 días la resolución de conflictos laborales. Bueno, decirle que es en la ciudad de Ensenada, en donde habremos de inaugurar la primera sala de juicios orales laborales, que si bien es cierto, en materia laboral siempre ha existido la oralidad, este procedimiento es un éxito ya en los estados de Chihuahua, Distrito Federal y el Estado de México, en donde se privilegia el consenso y por supuesto también uno de los resultados que más hemos detectado en estos estados es que inhibe la mentira y la coacción. Este procedimiento dura alrededor de 88 días, que es lo que establece la propia Ley Federal del Trabajo. Juana Laura Pérez Floriano, secretaria del Trabajo, informó que para finales del 2015 los juicios orales laborales serán una realidad en todo el estado para impulsar la competitividad de la entidad. Entendemos también que al inicio no será sencillo, sin embargo, hemos revisado cuidadosamente la experiencia de otros estados, experiencias exitosas locales que nos dan la salvaguarda de que lo habremos de lograr. En Tijuana, UTV Uniradio informa.